Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mơ̆ng mơtăn si Athol Holland Yakub bin Sulaiman, lĕ kâo salam hormat nao pă ong tăn mei mei mĭ wa soh păn hăn tei, kông lu mulia tăn lu hormat, hăng lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơgei ni insya Allah tơ akan hi mơ̆ ha sa masalah anăn yơh, tơgăm aơ kông haram. Tơ̆n tian ha pin lai tơai tơ khŏm ngă amal ibadat, khŏm sadaqah, khŏm čĕ jariah, khŏm ngă siam, tetapi ha pin lai tơgăm aơ tơai năng haram anăn hâo faidah ôh gai. Anăn yơh jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo firman tŏ ti dalam surah Al-Baqarah ayat 189. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Pô lĕ tăn čuai tŏng pih hơ ƀơ̆ng tơgăm aơ tŏng pih hơ di antara tŏng pih hơ năm kơnĭ hŏng batil. Boh pơnuih lĕ batil năm kơnĭ yơh ƀơ̆ng tơgăm aơ kông ti hâo halal ôh. Nă, tơgăm aơ kông ti mơ̆ mai ti hâo halal ôh, ti hâo siam ôh, mơ̆ pơ̆ng, mơ̆ng klĕ pơgang, mơ̆ng plah pơgang, mơ̆ng ƀok gang, mơ̆ng kĕ gang tŏng pih, tơgăm aơ anăn tơgăm aơ kông batal, tơgăm aơ kông hâo siam ôh. Yua anăn ong ong tăn mei mei, tui mơ̆ng ayat ni, tơ̆n tian kông lu mulia tăn lu hormat, tui mơ̆ng ayat ni tian nă iĕ boh pơnuih ong Imam Az-Zahabi rahimahullah, kăn lai lĕ, tơgăm aơ kông batal anăn ñu hâo dua ƀok, dua jenis. Yang kơ sa ñu anăn yơh, tơgăm aơ anăn hâo mai mơ̆ng ala jihati zulmi, hâo mai mơ̆ng zalam gang. Makna ñu lĕ mơ̆ hlŏ gang, plah pơgang, atâo ngă pap gang tŏng pih anăn, ôn tŏ ti hâo tơgăm aơ anăn mai. Pơ anăn hâo mai mơ̆ng zalam. Nă, nahwu al-ghasbu. Ghasbu makna mơ̆ mơ̆ng gang mai. Nă, klĕ mơ̆ng gang mai, plah mơ̆ng gang mai, makna kơčŏk mơ̆ mơ̆ng gang mai, pơ anăn iâu lĕ al-ghasb. Wal khiyanah, plơ̆, ƀok tơgăm gang, tơgăm aơ anăn ƀok mơ̆ng gang mai. Was sariqah, tăn klĕ. Tơ anăn tơgăm aơ kông mơ̆ mơ̆ng kơčŏk mơ̆ mơ̆ng gang, nă, mơhă mơ̆ mơ̆ng gang, tăn plơ̆ gang, tăn klĕ mơ̆ng gang, tơgăm aơ anăn iâu lĕ tơgăm aơ zalam. Tơgăm aơ yang kơ dua, anăn yơh tơgăm aơ hâo mai mơ̆ng bu ăn sơbai. Nă, bu ăn sơbai, iâu kơ al-qimar, iâu makna qimar năm kơnĭ anăn yơh, lơƀañ si song. Iâu kơ ăn bia nao, klŏk čơnot nao, nă, atâo tơgei ngă kơ ôn tŏ hi brei hâo lui mai hŏng snăng snăng anăn. Pơ anăn gơ̆ iâu lĕ tơgăm aơ anăn iâu lĕ qimar. Tơ anăn tơgăm aơ anăn hâo mai mơ̆ng haram, pơka kông ti hâo siam ôh. Ha sa hadis tŏ dalam Sahih Bukhari, hadis kông sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda lĕ, "Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah bi ghairi haqqin, falahumun naru yaumal qiyamah." Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda lĕ, sa pĕ pĕ hơtŭm hơtŭm gang lơkai kông ñu pơtơmơ gup ñu, atâo ñu mơ̆ tơgăm Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng ti mơta ôh hâo hŏ hi mơ̆ pă ñu anăn. Maka neraka anăn sŭm găp tŏng pih ñu pă hơgei kiamat. Yua anăn tơ̆n tian, ti tŭ mơnơ̆ng tơ khŏm ibadat. Sơmiăng sŭm tâo alhamdulillah tơ hâo kla ôh. Sadaqah jariyah alhamdulillah tơ ngă. Nă, pơka kông siam tơ prơ̆ng, tetapi tơ hâo iâu ôh jơpă tơgăm tơ anăn mai mơ̆ng hlei. Mai mơ̆ng halal, atâo mai mơ̆ng haram. Yua anăn tơ̆n tian, kông ƀơ̆ng tơgăm halal anăn, pơ anăn sŭm khăn bĕ biơi. Kơyua ha pin lĕ tơgăm halal, ñu tơmâo gơlô siam. Plah ha pin lĕ gơlô siam anăn, gơlô anăn gơlô hơčih. Tăn gơlô hơčih năm kơnĭ, Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo djŏ pơgŭ hi mơ̆ gơlô anăn pă nă ăm brei ñu pih tui ôh. Tăn ha pin lĕ tơ ƀơ̆ng gơlô anăn gơlô kơdjah. Gơlô ƀơ̆ng tơgăm kơdjah, makna gơlô kông tơ hâo mai mơ̆ng kơnĭ gơlô anăn kơdjah. Pơ hơpin lai gơlô kơjah anŭn, surga anŭn hŭ pơtơmơ̆ ôh gang lai kông tơmô gơlô kơjah. Tui anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala hĭ mơ̆ mơnuih anŭn nao ăm tơ tơlăm apui nơrka ôn tŏ pih čơpă gơlô kơjah anŭn ka. Hơtai mơ̆n anŭn ƀing Allah Subhanahu wa Ta'ala yua laĭ yơh pô amal ibadat ñu sem hŭ lu, pô hĭ pơtơmơ̆ ñu tơlăm surga wơ̆. Tơtăpi tian tian surga tơlơi khăn nao tơlâo. Hŏ kăn tơlơi khăn tơmơ̆ nơrka tơlâo, pơlŏ nao tơmơ̆ surga ôh. Yua anŭn tian tian mĭ wa tơlơi sơai, tơlơi djă čăk ia tơgăm ao tơlơi wơ̆ anŭn kơ tơgăm ao tơlơi anŭn hŭ mai mơ̆ng haji, hŭ mai mơ̆ng halal. Hơpin lai tơgăm ao hŭ mai mơ̆ng halal, lĕ gơlô tơlơi anŭn tơmô hŏng sem. Hơpin lai gơlô tơlơi tơmô sem, pô hŭ pă tơlơi anŭn čĕ tơ tơlăm nơrka ôn tŏ hĭ pơčơpih čơpă čơgaih kơjah anŭn, tơlâo mơ̆ng tơlơi tơmơ̆ surga anŭn ôh. Tơl tơlơi tŭ mơnơ̆ng tơlơi tơl kâo tŭ ană pă Allah Subhanahu wa Ta'ala tơm ta gơ̆ng kĭ tơlơi tơl kâo ană pă pô lĕ wơ̆ hơi pô lĕ nĭ tuh tai lô, wơ̆ hơi pô pơ lĕ pơƀuôn kăn rizki, wơ̆ hơi pô pơ lĕ sơnăng sơneo, wơ̆ hơi pô pơ nư̆ čô lĕ hŭ sem kơ hơi wă. Tơtăpi pô hŭ tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a ôh. Yua kơ jing yua anŭn tơlơi tŭ mơnơ̆ng tơlơi sơnăng lĕ kâo tơlơi anai tŭ khŏm ngă ibadat gai, tơlơi tŭ khŏm sơdakah gai, tơlơi anai tơl kâo tŭ ană pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a tơlơi ôh. Ñu mơta sebab ñu, tian tian. Mơta ha sa hadih mơ̆ng Anas radhiyallahu anhu. Tơlâo mơ̆ng pă hadih anai, anŭn yơh ha sa hadih tŭ tơlăm kitab Sahih Muslim. Hadih sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ pơhâo lĕ ar-rajulu yutilu safar. Mơta hơgăn lơkai anŭn nah, ñu tơbiă musafir, ñu kơpă musafir tah. Tơl mơnơ̆ng mơ̆ng sebab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a anŭn, mơnơ̆ng yơh mơnuih kông tơbiă musafir, mơnuih kông kơpă musafir anŭn lĕ kâo tŭ a anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a kăn. Tơtăpi Nabi hŭ sebut hơgăn anai. Ñu tơbiă musafir gai. Sebab kông tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a anŭn ñu hâo. Pô tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a anŭn hâo anŭn yơh. Sebab ñu tơbiă musafir. Tơtăpi, nah, yamuddu yadahu ila sama, ñu pŏk tơngan nao pă lơngĭ, pô tŏ mơngŏ, ñu pŏk tơngan nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ôn tŏ hĭ tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a, kiblat lĕ kâo tŭ a anŭn yơh mơngŏ lơngĭ. Yamuddu yadahu ila sama. Ñu pŏk tơngan ñu nao tơngŏ lơngĭ. Pơlŏ ñu lĕ kâo tŭ a lĕ ya Rabbu, ya Rabbu, wơ̆ hơi pô pơ lĕ bơni hơi wă, wơ̆ hơi pô pơ lĕ pơtih hơi wă, wơ̆ hơi pô pơ lĕ. Anŭn lĕ kâo tŭ a ană pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơtăpi pô hŭ tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a ôh, kơ yua kơ wa mat'amahu haram, makanan ñu mơkơnai anŭn haram. Hơkĕ kông ñu ƀơ̆ng anŭn haram. Wa mashrabahu haram, tơl hơkĕ kông ñu mơñum anŭn haram. Mơnă ñu lĕ pơđăp ƀơ̆ng ñu anŭn kơ haram, pơđăp mơñum ñu kơ haram. Wa malbasuhu haram, wa malbasuhu haram. Tơl hơkĕ kông ñu čŭ anŭn haram. Pơđăp đa kông ñu ƀơ̆ng kơ haram, pơđăp đa kông ñu mơñum kơ haram, pơđăp đa kông ñu čŭ ñu pơđar anŭn haram. Mơnă yơh pơjing pơđăp đa haram, kơ yua ñu hâo mai mơ̆ng tơgăm ao haram. Ñu hâo mai mơ̆ng lui kăk kông haram, lui kông ñu hâo mai haram, lui ƀŏk gang, lui ƀơ̆ng piă pơngô, lui blah gang, lui kơčŏk mơ̆ mơ̆ng gang, lui ƀŏk ngă ih pơ ƀu tơhâo lui tơmơ̆ mai. Pơlŏ ñu lĕ kâo sơdakah gai, kâo čĕ jariah gai, kâo ngă sem, tơtăpi lui anŭn lui haram, ñu wai tơ ñu čơpă lui anŭn haram. Nabi laĭ, wa ghudhiya bil haram, ñu ƀơ̆ng pơđăp pơđar kông ñu pơđar anŭn mơkơnai anŭn haram soh. Gơlô ñu tơmô mai mơ̆ng haram soh. Fa anna yustajabu lahu. Tui anŭn nah pô nah tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a ñu ngă ih pơ. Mơ̆ mơ̆ng hadih anai mai tơlơi thâo lĕ. Hơpin lai tơlơi khăn pơ gơlô tơlơi anŭn sem anŭn tơlơi čăk ia čơpă tơgăm ao tơlơi tơlâo tian tian. Hơpin lai tơgăm ao tơlơi anŭn mơkơnai hŭ hơčih ôh nah. Khăn ao tơlơi ngui čŭ kơ hơčih ôh gai. Pơđăp đa kông tơlơi ƀơ̆ng kơ hơčih ôh gai. Tơl kĕ kông tơlơi ƀơ̆ng mơñum anŭn mơkơnai kơ hơčih ôh gai. Pô hơpin lai hơčih ôh nah, pô tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a ôh. Pô hơpin lai pô tơtŭn mơ̆ lĕ kâo tŭ a ôh, mơnă tơlơi anŭn kăn mơnuih hơčih ôh. Pô hơpin lai tơlơi hŭ kăn mơnuih hơčih ôh anŭn, pô hĭ mơ̆ gơlô tơlơi anŭn gao, pơlŏ kăk tơlâo mơ̆ng pô ƀơi tơlơi tơmơ̆ surga. Gao yơh pơ tian tian. Mơ̆ nao ăm pơlŏ kăk pơ ñu pih čơgaih. Kơ yua dosa anai yua kơ čơgaih. Pô hơpin lai gŭp tơlơi anŭn hŭ čơgaih. Pô hĭ pă ñu nao ăm pơ ñu pih čơgaih. Nao pih čơgaih. Hơgăng ulama, ha sa hadih kơ mơ̆ng Anas radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah. Kâo hŭ sua nao pă Rasulullah. Hŏ lăn hŭ sua nao pă Rasulullah, lĕ wahai Rasulullah. Ad'ullaha an yaj'alani mustajabad du'a. Wahai Rasulullah, Rasulullah lĕ kâo ƀai hŏ lăn neh, ƀai Pô neh tơtŭl mơ̆l kâo dua hŏ lăn hă, hŏ lăn hă wai. Hơpin laih lĕ kâo dua neh ƀai Pô tơtŭl mơ̆l kâo dua hă wai. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, ya Anas. Wahai Anas. Atib kasbaka tujab da'watuka. Wahai Anas. Ya laih hơpin laih hơ khăn pơgeng Pô tơtŭl mơ̆l kâo dua hơ neh, ƀai hơ pơsiam pơđăp pơđa kông hơ ngă ƀơ̆ng neh, ƀai hơ pơsat ñu. Mơnă ñu lĕ lui kăk kông hơ tua hâo mai neh, hơkĕ kông hơ ngă ƀơ̆ng neh, hơpin laih ƀai hơ pơsat ñu, pơsiam ñu nơ̆ng kơnai neh. Tujab da'watuka. Gang hi tơtŭl mơ̆l kâo dua hơ. Mơksun ñu lĕ wahai Anas, ya laih pô hơ khăn ƀai Pô tơtŭl mơ̆l kâo dua hơ nơ̆ng kơnai neh, ƀai hơ iĕ nao pă tơgăp aơ kông hô ngă ƀơ̆ng hô mai neh. Năn kơ hô mai mơ̆ng halal, atâo hô mai mơ̆ng haram. Pô hơpin laih tơgăp aơ kông hô mai neh mơ̆ng halal, Pô hơ tơtŭl mơ̆l kâo dua hơ. Tapi ya laih tơgăp aơ hơ neh hô mai mơ̆ng kơjah, hô mai mơ̆ng halal ôh, hô mai mơ̆ng haram, Pô tơtŭl mơ̆l kâo dua hơ ôh. Yua anăn, fa innar rajula, sơpiă piă sa ugăl kai la yarfa'u luqmata minal haram ila fihi, fala yustajabu lahu da'watan arba'ina yauman. Da'watun arba'ina yauman. Sơpiă piă sa ugăl kai neh. Tơntơ ñu hi pô, ha tơlŏk, ha čơđeh. Tơgăp kông haram nơ̆ng kơnai neh čĕ lŏm čơƀui ñu. Tơnten, iĕ bơni tơgăp lŏm neh tơnten. Pô ha tơbah. Luqmah neh mơnă ha tơbah. Mơ̆ng makanan kông haram čĕ lŏm čơƀui ñu. Ha tơbah mơ̆n, čĕ lŏm čơƀui ñu mơ̆ng tơgăp kông haram năn. Nabi lĕ fala yustajabu lahu da'watun arba'ina yauman. Ploh gang hŏ tơtŭl mơ̆l kâo dua ñu ôh sơmnun 40 gai. Tơnten. Ta ha tơbah mơ̆n. Neh, ha tơbah mơ̆ng tơgăp kông haram neh, ñu ƀơ̆ng tơmơ tơlăm tian ñu. Ploh Pô hơ tơtŭl mơ̆l kâo dua ñu ôh sơmnun 40 gai. Hŏ yua anăn ŏng ŏng tăn mai mai mi wa sơpăt hăn tai tăn hơtian hơtian kông lô mơlia tăn lô hormat. Tơgei djă ček iĕ tơgăp aơ tơgăp tơgei. Nơ̆ng kơ tơgăp aơ tơgei tăn hơči, atâo hơči ôh. Hơpin laih tơgăp aơ tơgei hơči, gơlô tơgei neh sơat. Ploh hơpin laih gơlô tơgei neh sơat, tơgei hi tơmơ syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơtăpi ya laih tơgăp aơ tơgei čih ôh neh gơlô tơgei kơ čih ôh gai. Ploh hơpin laih gơlô tơgei čih ôh neh năn, tơmơ lŏm hơtih ni. Hơpin laih gơlô tơgei hŏ čih ôh neh, tơmơ mơ̆ng hơtih ni. Ha sa hadis kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, yu'ta yaumal qiyamah bi unasin. Gang hi mơ̆ hơtŭm hơtŭm gang, atâo ha phô manusia pă ha gai kiamat teh. Ma'ahum minal hasanat, phŏng ñu neh hâo pahla siam kông lô. Ka amthali jabali Tihamah. Yua kơ čơ̆ Tihamah. Năn yua ha pô čơ̆ kông puông tŏ ti plei Hijaz, plei Saudi mơ̆ng anai. Ñu hŏ tơgăp aơ neh lô. Ñu hŏ pơka kông siam neh lô, amai pơtăt siam neh yua kơ čơ̆, đôč čơ̆. Hatta idha ji'a bihim, hêng kơ gơ̆ mơ̆ phŏng ñu mai. Mơ̆ phŏng ñu mai. Mai jơnum jơmgah. Ja'alahallahu haba'an mansura. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgei amal ibadat kông siam tơ̆ng pih neh gơlai tơ̆ng pih. Gơlai yua thŭl kông ñu pơ. Thumma yuqdhafu bihim fin nar, hơtai mơ̆ng năn, gang pơtơmơ phŏng ñu ti tơlăm pơi neraka. Tơnten, amal ibadat siam lô. Tapi, gơlai pih, ploh, ti gang pih phŏng ñu, gang kơlŏm phŏng ñu tơmơ ti tơlăm pơi neraka. Gơ̆ng ñu pơi tơnten. Faqila, sahabat kơ sua lĕ, wahai Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa dhalika, yua kơ jing yua anăn wahai Rasulullah. Gơ̆ng ñu pơi yua anăn wahai Rasulullah. Qala, Nabi bersabda laĭ, kanu yusallun, mơta yơh tŭm pi ñu smiăng. Tian tian drei smiăng, alhamdulillah. Kanu yusallun, tŭm pi ñu smiăng. Wa yasumun, ñu ơ, ñu ơ hŭ kloh ôh, ñu pia, ñu ơ. Wa yuzakkun, ta ñu sŏ zakat, ñu brei zakat, ñu hŭm ta lĕ sŏ zakat ôh nô ôh. Wa yahujjun, ñu ngă ji, gơ̆ iâu ñu ung ji, gơ̆ iâu ñu mai ji. Ghaira annahum, mling kăn sơpĕ pĕ tŭm pi ñu nă. Idza urida lahum syai'un minal haram. Apabila găng pơtđang rizki atau pơđam drăp aơ mơ̆ng pơka kông haram, drăp nơ̆ng drăp haram. Ñu ƀuh čơpă drăp nơ̆ng drăp haram, ngă ƀơ̆ng pơka haram tơpi lơpa. Haram, tơpi hâu. Čin hâu mơ̆, čin hâu mai. Pơka nơ̆ng haram. Akhadzuhu, ñu mơ̆. Mơna ñu lĕ ñu khŏm ơ, ñu khŏm smiăng, ñu khŏm sŏ zakat, ñu nơ̆ng ngă haji, găng iâu ñu ung ji, găng iâu ñu mai ji. Tơtơpi ñu khea ôh drăp halal atau haram, drăp haram kơ ñu mơ̆, drăp halal kơ ñu mơ̆. Ñu mơ̆. Fa ahbatallahu a'malahum. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pơglai bih amal ibadat kơ ñu khŏm ngă. Tian tian tŭ khŏm ngă ji mtai pơglai bih. Nă, glai bih. Iran, tian tian. Hadih ni, ya lĕ tian tian khăn ih ƀuh hadih ni wơ̆ năn yơh tơlŏp nao kitab Al-Kabair oleh Imam Az-Zahabi. Ơ Imam Az-Zahabi kơ laĭ, wa an ba'dis salihin annahu ra'a ba'da mautihi fil manam faqila ma fa'ala bika. Mơta mơnơ̆ng găng kông saleh. Hŏ đih lơpai ƀuh, hơtai mơkăt mtai bloh. Găng hŏ đih lơpai ƀuh, hơtai mơkăt mtai bloh. Găng su kơ lĕ ma fa'ala bika, nơ̆ng kơ kông hơ̆ mtai bloh năn. Ma fa'alallahu bika, pô ngă ih pơ̆ng hơ̆. Qala khairan. Siam, pô brei siam. Ghaira anni mahbusun anil jannah. Tơtơpi pô hŭ brei kâo, khă hŏ ka brei kâo tơmơ̆ surga ôh. Sebab kơ, mơna ñu lĕ siam, hŭm ta ka kơ djă ôh. Tơpi pô hŏ ka brei kâo tơmơ̆ surga ôh, mơna ñu lĕ hŏ ka tơmơ̆ neraka ôh. Hŭm ta tơmơ̆ neraka ôh. Tơpi pô hŏ ka brei tơmơ̆ surga ôh. Gơ̆ng kơ. Ka tơmơ̆ neraka ôh. Hŭm ta tơmơ̆ ni, hŭm ta azab ôh, tơpi pô hŏ brei tơmơ̆ surga ôh, mơna tŏ čang. Čang gơ̆ng kơ ni. Mahbusun anil jannah, čang gơ̆ng kơ ni. Bi ibrah, ha sa jơgŭm. Ha sa jơgŭm tian tian. Ista'artuha, kâo ñim ñu, ñim jơgŭm nă, jơgŭm čĭ khăn ao nă tian tian. Falam arudha. Maka kâo hŏ ka brei găng ôh. Mơna ñim jơgŭm mơ̆ pơwao ni yơh. Hŏ mơ̆ jơgŭm nă brei kơ găng mơ̆ ôh pơpih mô ni yơh. Pơnăn yơh kông ngă brei kâo hŏ ka tơmơ̆ surga hŏ. Tian tian hơbăi jơgŭm. Pô mơnơ̆ng kâo mơgai ni nă kăn hơbăi jơgŭm nă yŏ 100 đôla, yŏ 1000 đôla, ñim lui găng hŏ pia ôh, ñim drăp găng hŏ brei wơ̆ ôh. Pơka tŭm pi năn năn. Năn yơh, ñu ngă brei drei hŏ tơmơ̆ surga ôh tian tian. Yua kơ čang čang ka hŏ ka tơmơ̆ surga ôh mơna čang pô găng ka. Apabila pô găng ao brei jơgŭm hơbăi năn klah gŭ. Pô yua lĕ pô găng ao brei jơgŭm hơbăi năn ôh, tơ koh amai brei tăt siam nă brei kơ găng, brei ñu kơnŏp čơpă jơgŭm hơbăi năn. Yua năn ong ta mai mai mi wa sơpă năn tơ tian tian. Tơ djŏ khiu, tơ djŏ iâu wơ̆, năn kơ drăp tơ năn halal atau haram. Apabila drăp tơ halal, alhamdulillah. Apabila drăp tơ haram, tơ djŏ pơčih ñu wơ̆. Taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubat wơ̆. Tăn slih gŭp tơ wơ̆, ôn tŏ jui brei Allah Subhanahu wa Ta'ala ăm drei. Ôn tŏ brei ñu bih čreh, čreh kông kơdjah, čreh kông haram, čreh kông klĕ găng, blah găng, ôn tŏ brei ñu bih čreh năn. Hi tơ nă tơmơ̆ surga, thâo tơ tơmơ̆ hŭp yin tian tian. Iran yơh, hŏ lăn haram lĕ gŭp lăn ta nŏng ong mai mai wa tơ sai video kông tơkĭ ni, tơkĭ akan ni hŏ faida, tăn tơ khiu gŭp tơ wơ̆, insya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.